السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي أحبائي، معكم نعيمة من تولوز. حبيباتي، راني اليوم رحت لاكسيون، كان خاصني واحد les produits تاع مواعين وتاع الغسيل تاع. روحت و même temps لقيت راهم جابوا les plateaux. بغيت نوريكم هادو جابوهم خطره اللي فاتت، mais aujourd'hui هاد الرشمه اللي شريتهم هادو كانوا déjà جابوهم خطره اللي فاتت 3.99، وجابوا بحالهم mais نفس الرشمه كيما دوك les plateauيات. راكم شايفين دوك les plateauيات بالبلاع تاعهم و le support، tout ça، عندهم نفس الرشمه. عجبوني، ديت منهم زوج هادو 3.99. Voilà، جابوا من هادو. Bon، هذا كان عندي déjà، هذا ancien تاعي. بغيت نوريكم الرشم ماشي كيف كيف، c'est-à-dire ماشي نفس الرشمه. هذا c'est داير هاك الشبكه، وهذا عنده les motifs. وهذا زدت هذا داك ان شاء الله رمضان جاي tout ça، هذا كبار باش نديرو البصله بسطيله tout ça. Mais bon، هذا تاني نفس الرشمه تاعها، تشوفوا نفسها، باش وين نحط service complet. Mais هذا ما تحطوش كيما هكا على الحديد، ما تحطوا بسطيله، حطوا داك الورق سلوفان وحطوا البسطيله، ما تحطوش في الحديد directement. وهادو اللي شريتهم تاني شريتهم من ال marché، شريت عجبوني، دايرينهم 2 euros في ال marché. Voilà، شوفوا دايرين كيما هاك، جاي عندها le verre، نجمي ديريه. درت فيه des bonbons، نجمي ديري فيه تيراميسو، ديري فيه dessert، ديري فيه اللي بغيتي، ديري فيه الزيتون، ديري فيه. وعنده البلاع تاعها، شوف elle est super، c'est classe. عجبني وخرت على بالي رمضان جاي غادي يجي واحد يولد يوخر شوية صوالح. و le produit هذا اللي ما نوخرش كاع عليه، ديما نشري منه، عندي كلشي بزياده. وهذا pour la salle de bain، هذا il est à 1,59 وهذا il est à 2 euros et quelques، 2,60 euros comme ça، parce que c'est le javel، mais il nettoie super bien. Mais هذا pour la cuisine c'est super، pour les faïences، pour tout، même pour tout en fait، pour tout، pour tout vous pouvez l'utiliser، vous inquiétez pas. J'ai pris les masques pour les yeux bien sûr، et j'ai pris celle-là. Celle-là c'est super، je l'ai déjà testé، c'est super. Avant de mettre le maquillage ولا vous voulez avez une soirée، vous les mettez sur le visage ومن بعد maquiller normal. Il y en a 7 ampoules pour 2 euros. وهذا il est super، celui-là il est testé aussi، sérum même. هذا c'est pour pas pour moi، pour ma cousine، je veux l'envoyer، elle aime trop، même moi je l'utilise. Bon، هادو parce que واش باش ندير les gâteaux، les masques، les masques. On a acheté ça، les chargeurs pour mes enfants، pour Action pour faire bonbon. هذه les petites boîtes عجبتني، صغيرة parce que بنتي شريت لها وحده كبيرة pour le goûter، mais هذه جبتها لها باش ندي لها les oranges ولا التفاح tout ça، نقي لها parce que صغيرة مسكينه، ما تعرفش، sait pas تنقي les fruits. نديرها les comme des salades de fruits à l'intérieur، il est petit pour elle. وهذا تاني pour le gâteau، les sachets و les coffres. Et j'ai pris cela، comme on a dit، رمضان إن شاء الله bientôt جاي. J'ai pris 6 pour mes enfants et pour nous، pour la maison، pour mettre des frites، pour bien décorer la table رمضان ان شاء الله، ربي يدخل علينا بالصحة ان شاء الله. و super produit اللي جابوه هذا، هادو كان déjà pour le tapis، كان déjà كاين pour le tapis، pour le linge، pour tout، ça gratte tout. Mais جابو هذا mousse pour les tapis، tu sais، il est super super super، يقلع كاع les taches. والله البنات nettoyant puissant، il est à 1,39 €، même pas 1,50 €. Mais je vous dis que je l'ai essayé sur les tapis. Regarde le tapis. كان عندي les taches، ولادي كانوا دايرين les taches، درت la mousse، c'est mousse en fait، درت la mousse وب la brosse، la brosse هادي تسوى 99 في Action، celle-là je l'avais déjà moi. Regardez la mousse، je veux juste le tester devant vous là. Regardez، j'avais fait ça، c'est une mousse en fait، vous laissez un petit peu. Moi je l'ai déjà، mais je veux juste. Et ça sent super bon. L'odeur اللي يقعد في الصاله، ما نقولكمش l'odeur فهبال، l'odeur تاعها parfumée, vrai des jardins de fleurs. Et voilà, et vous frottez البنات. كان عندي des taches هنايا قلعتها هبيله، ولا راني juste ندير لكم ال test، وتخليه sèche et sèche toute la journée وتبقى ريحه fraîche. Il est super, je l'ai essayé là, j'étais super contente et je veux repartir pour acheter des stocks. Comme ça, au moins, j'en ai pour tous mes tapis, quoi. J'ai essayé même sur l'autre tapis, sur celui-là. Voilà. Regardez. Il est nickel, le tapis. Même sur le tissu, même sur le... Surtout. Il est comme ça, البنات. شوف. Regarde. Tirez surtout, même sur les moquettes et tout. Et voilà حبيباتي، هذا هو المشتريات اللي شريتهم اليوم. بغيت نبارطاجي معكم surtout هذا ال produit اللي عجبني بزاف، و j'ai dit pourquoi pas نوري لحباباتي وصحاباتي وخواتاتي اللي ينجمو يشرو. Il est pas cher و il nettoie bien, surtout qu'il nettoie bien ويقلع les taches, c'est ça l'essentiel. Et voilà, je vous dire gros bisous et à bientôt sur une nouvelle vidéo حبيباتي، وإن شاء الله تكونوا بخير إن شاء الله يا ربي. Bisous حبيباتي، à bientôt.